2021 hk'awꞈ February ha pa 25 nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi, lawˇ nyi. Yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8 maˬ ka naˉ 28, G'uiˬsha htaꞈ hk'a haꞈ ve chaw hui awˬ pon hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ yawˇ te tawˆ la ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ dawˇ taˍ ve hk'e hpehꞈ la tuˬ awˬ pon yawˇ hui htaꞈ kuˬ yuˬ taˍ ve yoˬ. Bon maˇ daꞈ ve laˇ, bon daꞈ ve laˇ. 1900 hpaˆ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui meuˇ hpiˇ laꞈ mvuhˇmiˬ, England mvuhˇmiˬ, Southampton venˇ awˬ hk'aw lo club meh ve kanˉ te caˇ ve yehˬ k'a teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ k'awˇ g'aˇ cawˬ ve, teˇ nyi pun teˇ nyi kanˉ te leh g'a gaˬ leh g'a caˇ lawˬ-e ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Aˍmeˍriˆkaˇ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo ca chehˇ k'ai k'o, chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ ve awˬ htaiˍ uiˍ la mvuh la ve ceˇ tehꞈ yawˇ hui g'a shiˍ htaˇ, teˇ nyi pun teˇ nyi kanˉ te caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpu teˇ hpaˍ haꞈ shaˉ leh, aˬ laˬ hk'e 300 hk'e biˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, shu mvuhˇmiˬ lo tawˆ-e tuˬ ve passport te tuˬ leh G'uiˬsha hpawˇ laꞈ maꞈ vuiˬ tuˬ awˬ pon hpu teˇ hpaˍ ca g'a la ve yoˬ. Chi pa taw, Aˍmeˍriˆkaˇ mvuhˇmiˬ lo ca chehˇ k'ai tuˬ awˬ pon passport te leh G'uiˬsha hpawˇ laꞈ maꞈ htaꞈ vuiˬ teh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ gaˬ sheˍ ve teˇ shiˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ ve yaˇ paˍ htaꞈ hpuiˇ cheꞈ ve pa taw, hpuiˇ g'uˇ naˍ maˇ g'uˇ naˍ dawˇ leh naˆ tsuhˇ juˆ ve leh yawˇ hui htaꞈ law nyi ve chaw aˬ laˬ hk'e nyiˇ shiˉ, quarantine, nyiˇ shiˉ ve awˬ yanˇ k'o law nyi piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ kaꞈ yehˬ bawˬ maˇ g'a tawˆ-e. Aˉ hk'aw teˇ g'a chehˇ ve, nyiˇ shiˉ hk'e chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ hui laꞈ maꞈ vuiˬ ve teˇ shiˉ k'o, teˇ shiˉ gaˬ k'o G'uiˬsha hpawˇ tawˆ-e ve pa taw, yawˇ hui chi G'uiˬsha hpawˇ laꞈ maꞈ laˇ laiˉ sho k'ai ve yoˬ. Oˇ htaˇ G'uiˬsha k'oˆ piˇ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui chi maw maw coˇ caˇ leh haꞈ shaˉ laˬ ve hpu kaꞈ a hk'e le k'ai-oˬ, nawˬ maˇ nyi laˇ ve laˇ, nawˬ maˇ ga laˇ ve laˇ. Hpuiˇ chaꞈ hpuiˇ chiˆ chaw htaꞈ ca cheꞈ la ve k'oˆ leh beuꞈ leh deˇ ve yoˬ ceˇ. 1912 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ yoˬ. Oˇ ve awˬ yanˇ chi pa taw yawˇ hui G'uiˬsha hpawˇ tawˆ k'ai ve chi April hpaꞈ 12 hpehꞈ leh, England mvuhˇmiˬ Southampton venˇ hk'aw lo cawˬ ve G'uiˬsha hpawˇ deh kuiˬ lo te leh G'uiˬsha hpawˇ chi tawˆ-e ve. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˇ nyi hk'e gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ sha taˇ g'a kaˇ ve, G'uiˬsha hpawˇ lonˉ chi iˉ kaˆ hk'aw lo lonˉ chiˇ laˬ ve, a ngeu hk'aw diˬ lonˉ htaꞈ hteꞈ heuˆ ve pa taw, ciˇ-a ve chaw teˇ hpaˍ 2000 g'aˇ hpaˆ ve kaꞈ le, 1500 g'aˇ hpaˆ hk'e iˉ kaˆ tuˬ k'a leh suh poˬ ceˇ tehꞈ k'oˆ ve sha taˇ htaꞈ g'a kaˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, club meh ve yawˇ chi cheˇ k'awꞈ k'ai, po htoˇ ve, ngaˬ hui ciˇ k'ai k'o ngaˬ hui yehˬ yaˇ k'a yaˇ k'awˇ g'aˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ oˇ ve hk'aw a shu suh naˍ, a shu teꞈ naˍ maˇ shiˍ. Ngaˬ yaˇ hpuiˇ cheꞈ laˇ ve chi bon maˇ daꞈ ve laˇ. Ngaˬ hui G'uiˬsha hpawˇ hk'aw lo maˇ g'a ciˇ k'ai leh, G'uiˬsha hpawˇ tuˍ loꞈ-e kuiˬ awˬ hk'aw maˇ paˇ-e ve pa taw ngaˬ hui chi bon daꞈ ve laˇ tehꞈ yawˇ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'uˇ suhˍ lo aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shiˍ. Ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve hk'e le hpehꞈ la tuˬ ngaˬ hui coˇ caˇ leh k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, tawˍ ve, tsuhˇ ve, haˍ ve, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ ngaˬ hui g'a hpuˇ ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui nyi ma hk'aw awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ tuˬ ve lehˬ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ 28 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ hk'a haꞈ ve chaw hui awˬ pon a yeˇ uiˍ ve awˬ ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ haꞈ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ chehˇ tuˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ chehˇ tuˬ ve, hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ yawˇ te tawˆ la ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve. Hk'a peu-eˬ k'o hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, haˍ ve sha ve, maˇ daꞈ ve hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ, g'a hpuˇ ve oˇ ve awˬ hk'aw lo te leh G'uiˬsha awˬ ngaˬ hui awˬ pon daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te tawˆ la ve ceˇ. G'uiˬsha yawˇ dawˇ taˍ ve hk'e hpehꞈ la tuˬ awˬ pon yawˇ hui htaꞈ kuˬ yuˬ taˍ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ kuˬ yuˬ taˍ ve chaw ngaˬ hui hpehꞈ gaˇ ve hk'e hpehꞈ la tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. G'uiˬsha yawˇ dawˇ ve hk'e le hpehꞈ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ kuˬ yuˬ-a ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, G'uiˬsha hk'aw huˉ yeˬ chehˇ ve nyi ma maˇ g'a luˬ maˇ g'a ce tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui dawˇ law ve awˬ chehˇ ha cawˬ sha ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ, yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui awˬ naˬ chehˇ ve, ngaˬ hui dawˇ law ve awˬ lehˬ g'aˇ caˇ g'a dawˬ leh, caˇ bvuhˇ dawˬ bvuhˇ leh paw ve sha ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ, yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui awˬ caˇ maˇ lawꞈ dawˬ maˇ lawꞈ. Ngaˬ hui dawˇ law ve kanˉ teˇ hpaˍ teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ uiˍ k'ai mvuh k'ai tuˬ awˬ pon dawˇ law ve, yaꞈ hk'aˇ chi hkui g'a hpuˇ chehˇ ve awˬ hk'aˬ ve teˇ g'aˇ chi k'aˉ chi htaw chi k'aˉ te leh, maˇ hpehꞈ la ve maˇ daꞈ la ve ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve, nehˬ maˇ laˇ awˬ hkawˇ g'a k'oˆ k'o, naˬ beuˬ hk'oˆ mvuhˇ neˇ shaˍ ve hk'e le, ngaˬ hui teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ chehˇ htaˇ laˇ, ngaˬ hui chiˇ nyi kuiˬ lehˬ, G'uiˬsha teˇ yoˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve tuꞈ kuiˬ hkanˍ kuiˬ haˍ kuiˬ g'awˇ kuiˬ luˬ kuiˬ shoˇ kuiˬ naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo te leh, chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ te laˇ chehˇ ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Yoˇsehꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ leh Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve hk'a hawˍ e yoˬ. Yawˇ nawˇ lawˇ ve awˬ jawˇmawˇ hpehꞈ la tuˬ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ g'a hpuˇ chehˇ ve a ciˉ kaꞈ maˇ caˉ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ, teˇ loˆ peuˬ teˇ loˆ te peˬ pa leh awˬ leh meuˇ yawˇ zuhꞈ maˆ ve dawˇ law kuiˬ hk'a shuˍ hpehꞈ la taˍ ve k'oˆ ve kaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ heˆ k'oˆ htawˇ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ ngaˬ hui g'a naˆ taˆ e tuˬ ve go hk'ehꞈ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ sheˍ. Go hk'ehꞈ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ naˆ taˆ taˆ e te leh, hk'aˬ hk'e te leh kaꞈ mvuhˇ hpeꞈ lo ngaˬ hui gaˬ maˇ hpehꞈ. Go hk'ehꞈ g'a taˆ ve huiˍ jaˇ laˇ? Go hk'ehꞈ g'a taˆ ve hkui g'awˇ suh jaˇ laˇ? Nawˬ jehˇ baˬ ha k'o lehˬ, nawˬ maˇ hkanˍ yuˬ a k'o hk'aˬ hk'e te kaꞈ mvuhˇ kuiˬ lo gaˬ maˇ g'a ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ pon ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hkanˍ yuˬ k'o, awˬ leh meuˇ G'uiˬsha yawˇ dawˇ law ve hk'e ngaˬ hui htaꞈ te laˇ tuˬ cawˬ ve pa taw, g'a hpuˇ g'a mawˬ ve hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ bon maˇ daꞈ, awˬ bon daꞈ a tehꞈ nyi ma hk'aw maˇ keu taˍ leh, hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha daꞈ ve htaꞈ te laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve yonˍ ve nyi ma, yonˍ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'uˇ suhˍ k'awꞈ caˉ k'ai tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, a muˍ teˇ hkui shawˉ pawˍ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ ve ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, a muˍ teˇ hkui shawˉ pawˍ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw cawˬ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve teˇ ceuˬ, ngaˬ hui g'a hpehꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, dawˇ law taˍ kuiˬ lo maˇ k'ai tuˬ awˬ pon tawˍ tsuhˇ laˇ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a hkanˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, dawˇ law kuiˬ lo k'ai tuˬ awˬ pon awˬ hkuiˉ peuˬ hkui piˍ ciˍ kuiˬ go hk'ehꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw dawˇ nawˇ taˍ leh, daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ dawˇ law taˍ ve htawˇ, g'a hpuˇ g'a mawˬ ve haiˬ jaˇ ve haˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ kaꞈ, ngaˬ hui awˬ leh hk'a gaˬ k'ai leh, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ gaˬ k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha yawˇ dawˇ law taˍ ve hk'e te laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ ve nyi ma ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve maˇ la tcuh laˇ sheˍ. G'uiˬsha geh nyi ma maˇ luˬ ve awˬ hk'aw lo bon hk'aˬ htaˆ kaꞈ lawˬ chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ htawˇ maˇ k'oˆ, hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha daꞈ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ peˍ k'awꞈ pa laˇ tuˬ ve k'oˆ ve htaꞈ yonˍ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ tcuh laˇ leh, G'uiˬsha nawˬ hpehꞈ tcuh gaˇ ve hk'e ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ.